Bon tardi tur hende, mi nomber ta Shenny, un placer di ta huntu cu Camara di Comercio atrobe. Si ta prome bia cu bo tei na un di mi workshopnan, un djis lo mi splica un tiki mas kico mi ta haci y tambe tocante di mi mes. Locual si ta importante, semper mi ta bisa, mi ke pa nos ta interactivo bezig. Dus si bo no tin ainda, Probechá awor aki ku e algu di skibi, mi tambe tin mi skreft i un pen pasobra nos ta bai ta den estilo di un workshop den e webinar aki. Ke men nos ta bai hasi algun anotashon pasobra pa mi semper ta importante ku bo por implementá adishonalmente na djis tuma informashon. Pasobra bo mester sa Ku informashon eigenlijk bo ta bira mas riku na mente so, pero ku akshon bo ta bira mas riku na eksperensia, den bo negoshi i den tur otro forma. Dus mi ta spera bo a probechá di e intro ei pa bo kore kue un pen. Akinan na Facebook tambe bon bini, mi ta dunando via Facebook un preview kòrtiku, pero si bo ke partisipá ku nos, den e link den e komentarionan bo por bin akinan den Zoom, anto mi mes ta klik pa bo por drenta den nos Zoom room, manera nos ami ta gusta yam'ele. Mi ta bai kuminsá e ora ei ku mi screen, mi ta kita e otro, als het goed is, a mi wak. Ok, djis duna mi un ok den nos chat akinan den Zoom si bo ta mirando e pantaya ku mi ta kompartí, mi ta bai pas'el over na slideshow, dus e ora ei E ta bay haci mi pantaya un tiki mas chikitu. Dus si bo bay na chat, laga nos teste tambe mesora, pasobra nos ta bay combersa hopi cu otro. Si bo bay na chat, duna mi un ok pa nos por sigui. M'a mira tambe den e preguntanan. Danki, danki, danki. Ok. Esnan ku a puntra tokante e webinarnan ku lo bai tin, bosnan por monitor e páginanan riba media sosial di Kámara di Komersio òf na ingles Curaçao Chamber of Commerce. E chat no ta funshonando, laga mi wak si ami komo host mi mes por habri e chat pa bosnan. Si no, nos ta traha ku e Q&A, no ta problema. Laga nos wak. Sutini, kon ta? Direktamente for di Hulanda. Ok, por ta dor di nos settings ku nos tin, e no ta habrí ainda, pero e ta bai wòrdu habrí, ya tur hende por chèk un djis aki. Ya, Deborah ta bisa mi awor si. Danki Deborah. Yes, ok. Bo mesa, ami gusta kombersá pa mi sa ku e informashon ta yega, ok? Laga mi djis habri un tiki mas pa mi por mira tur hende su chat. Here we go. Ok. Djis un tiki hopi lia over di mi shonnan. Mi nomber ta Shenny. Esaki ta mi di dies aña komo doño di mi mes empresa. Promé e tabata konosí komo Shenny Sommer Branding, awor aki m'a batis'é, òf ya, algun tempu pasá m'a batis'é bou di un nòmber nobo ku yama Influence pa e simpel echo aki positioning ta kuminsá, posishoná bo mes. Mi a disidí ku mi no ke hasi solamente e parti di branding, mi ke kubri tur e áreanan ku ta duna mi kliente mas impakto, mas influensha. Dus ora mi tabata ke pa e nòmber indiká esaki i tambe mi ker a saka mi nòmber, pa ta desishonnan importante, mi ker a saka mi nòmber for di e nòmber di e kompania, pasobra si bo pensa mas grandi, Mañan Dios ke ku mi ke tin invershonista òf laga bisa mi ke sali for di e industria, kual mi no ta kere lo pasa nunka, by the way, pero bo no sa nunka. Si mi disidí ku mi ta bende e konsepto aki mi por bai bisa nan ya keda kana rònt ku e nòmber di Shenny Sommer, ke men tur esei nan a pone ku den e nòmber mes a kuminsá ku e posishonamentu di kual nos a bai papia di dje awe. Ke men esei ta mi kompania. Mi ta hasi tambe e parti di strategia di branding. Ora nos papia di branding e ta nifiká diferente kos pa diferente hende, manera un di mi mi sosionan ku mi ta manera mi ta yam'el e Sutini den e chat aki por bisa bo tur kos di dje. Pero mi ta bai papia di un área importante di branding awe, anto den e parti kaminda bo tin consultancy i coaching, mi ta yuda spesífikamente den e área ei muhénan empresario ku nan parti di lansa nan business, lansa nan personal brand. Anto esei mi ta hasi pa medio di un mastermind ku mi a krea. E nòmber di e mastermind yama Unleash Your Personal Brand. Dikon mi ta konta bo tur eseinan i lo mi konta bo hopi mas, ta djis pa bo sinti ku bo ta den man di un hende ku ègt por yuda bo, pasobra bo no ta bo no t'ei awe pa bo ban wak e powerpoint, smile, anto warda sin kor bati, ok? Ke men ègt si bo pone atenshon bo ta bai mira un diferensha den bo resultadonan di bo business. Pa mi sigurá ku bo ta bai mira un resultado den bo business, mi ke pa bo sea skibi e number aki di mi WhatsApp òf scan e QR code aki, paso mi ke pa bo WhatsApp mi webinar. Dikon mi ke pa bo WhatsApp mi webinar? Dos kos. Ora bo WhatsApp mi webinar, mi ta bai duna bo akseso na un kurso ku mi ta bai tin djarason awor, 23 di ougùstùs, spesífikamente pa esnan ku ta duna servisio Kon pa bo traha bo paketenan, posishoná bo preisnan di un manera ku bo por tin mas entrada en bes di djis kobra pa ora. E ta manera un partu, un di dos parti di lokual nos a bai kubri awe ke men. Si bo ke partisipá den esei, bo mester WhatsApp mi Ah, ok, ma un hende a WhatsApp mi. Aki den mi ta mira 43, ke men mi mester sinti manera mi WhatsApp ta hot. So nunca mi WhatsApp no ta hot. Ke men awe por lo menos e WhatsApp mester ta popping popping. Ma ya dos app. Un otro kos ku mi ta bai regala bo pa esnan ku tin interes, there we go, ok, awor na ami mute awor pe nos troa nos. Wante ami na mi mute. Um, Laga mi sere aki riba nan. Si no e ta keda zona, pero dushi si yu, no am komprondé mi robes, paso nunka mi WhatsApp un ta zona pin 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 tantu asina yu. Mi ta sinti mi masha felis, sigui app mi. E di dos koshonan, mi ta bai hasi un rifa, mi ta den un grupo di business internashonal, kaminda ku nos ta dediká nos mes na online networking pa por manda kliente pa otro. E grupo aki ta un mastermind di business ku bo mester paga p'e, pero tur siman mi tin mag di invitá un guest, un invitado, pa bini den e meeting di kolaborashon di business. Si bo partisipá te na final, bo tin chèns di bini komo mi invitado pa bo tambe por Promove bo mes den e grupo aki, anto haña chèns e ora ei di haña kliente pa bo business internashonalmente. Laga mi djis, miéntras bosan ta manda masha hopi WhatsApp, mi ta duna bosan un ratu pa manda WhatsApp, tante mi ta djis manda akinanan, so mi ta sinti ku tin un tiki un tiki background, dus mi ta bai manda pa mi koleganan akinan. Pa nan por chill un tiki mientras sin corta batiendo prome cu nos sigui na mi djis manda un WhatsApp di Elie. Boom! Here we go! Pa esnan cu ta bezig ta wak un preview den Facebook, bosnan no tin chens di gana e premio via Facebook, e men bo tin cu usa e link pa bini cerca nos den e Zoom di Cambio Comercio pa bo por participa den e premionan cu bo a menciona, ok? Mientras tantu, sigui app mi, m'a mira un par drenta, ok? Bon, laga nos kuminsá mesora e ora ei ku e material. Na mi hasi e pantaya aki grandi bek seka mi. Kiko ta e parti di positioning? Promé ku mi drenta den esaki, by the way, na mi hasi algun anotashon. Si bosan por pone den e chat pa mi, nos ta kuminsá network fe awoki. Ki área di negoshi bo ta den òf bo ke kuminsá den dje? Djis pa mi sa ki tipo di ehèmpel ta relevante, ki tipo di. Contenido mi ke ta hopi como ta bisa específico no pa bosnan. Ke men please pone pa mi bo area di business den e chat mi ta pending pa nos por usa bosnan. Ok, entertainment, yes Michael. Aha, bookkeeping, bakery, ok. PR, master, restaurant, ok. Uhum. I by the way, shonan kòrda wak semper den e chat paso bo no sa nunka bo siguiente kliente por ta den e workshop aki. Ya, style patroon hopi importante, decor, beauty, mas beauty, I love beauty. Ok, legal, hopi bon, hopi bon. Healthy eating, hopi bon. Healthy eating, pone pa mi tambe bo ta duna guia tambe den esaki of e ta bai tokante di produktonan? Nos tin un kombinashon aki nan di hendenan ku ta traha produkto, servisio, hairstylist. Hopi bon. Ok. Dikon posishonamentu ta importante? Sea ku bo tin un produkto òf un servisio, bo tin ku semper pensa mas grandi. Ora ku bo ta posishoná bo mes, bo ta bezig ta pone ku un hende ta bisa, Mi no ta bai un otro kaminda bai kumpra e lokual ku bo tambe ta bende. Mi ta bini serka bo pasobra e posishonamentu a hasi abo e mihó eksperto. Den e mundu di merkadeo i benta, esei tambe mi ke ta un tiki mas duidelijk, esaki ta mi interpretashon, pero mi ta kere e lo yuda, nos ta tende palabranan ku ta masha general. Marketing, sales, branding. Den marketing, sales, branding bo tin varios tarea, bo tin e parti di design, bo tin e parti di fotografia, contenido, media social. Dus branding caminda cu pa ami, di mes mi ta den e mundo ey, dus pa mi, mi tur cos ta cuminsa eynan. Ora bo posishoná bo mes, bo ta trese padilanti, kual mi tin akinan tambe eigenlijk, mi ta bula un ratu, bo ta trese padilanti ken bo ta, kiko e business òf abo, si ta abo ta e consultant, ta abo ta e eksperto, kiko ta e balornan, e mensahe ku bo ta para p'e, kiko ta e meta ku bo ta bezig kuné, Kiko bo ta trese padilanti, anto kiko ta e historia, e imperium, e legacy, e legado ku bo ta bai laga atras? Anto tambe semper nos tin ku keda kòrda kiko ta e historia ku bo ta keda konta e públiko eifonan. Si mi tende di bo business, kiko nan lo ta bisando mi? E locual un hende ta pensa, papia y comparti over di bo business ta e manera cu bo a posiciona bo mes. Esey nos ta yama e vision cu bo tin, esey nos ta yama eigenlijk e fundacion di bo branding, cual pa e curso aki nos ta indique como e posicionamento. E cos aki tin hopi poder den dje paso si bo haciele bon, Esaki ta nifiká ku kompetensha tin un kos ku nan no por, ban bisa, gana bo den dje. Esaki ta e lokual ku ta hasi bo úniko, esaki ta e lokual ku ta hasi ku un hende ta paga bo mas ku por ta otro kamindanan por kobra. Esaki ta e lokual ku ta pone un hende bisa sí na bo paketenan mas grandi. Hopi hende ta bisa mi den e parti di servisio por ehèmpel bo por tin miedu di pone un preis paso e hendenan no tin sèn. Kua di bosnan a yegi pensa ku bo no por pone tal tipo di preis pasobra e hendenan no tin sèn? Bisa ami si e kos ei a yegi pasa den bo mente. Of por ta ku un miedu, ami mes tabata tin e kos ei. I tur dia mi ta deal kuné, ke men laga nos no ban hasi manera mi ta super perfekto kinan. E miedu di subi preis pa e hendenan no bai laga bo. E kos ei ta hopi real. Pero e ta bini pasobra bo no ta ankrá den bo posishonamentu. Paso tur dia tin un otro ta pasa bo dilanti hasiendo e mesun kos, kobrando hopi mas mihó, disfrutando di hopi mas libertat den su negoshi, pasobra e diferensha ta e posishonamentu. Kuantu bia bo a yegi haña bo mes ta bisando ku bo tin mas eksperiensha, pero tòg esun mucha pia tera ei djis pasó kiko kiko kiko, ta vriendjespolitiek, ta kiko, ta djis pasó e tin follower, ta dit, ta dat, e ta haña mas hende. Eigenlijk, loke bo tin einanan ta un indikashon ku bo posishonamentu ta swak. Un hende ku ta ankrá bon su business, ta ankrá bon den su posishonamentu, no tin ku wòri over di fluho di kliente ni over di aseptashon di su preis. Ke men tin un parti, ban bisa akinan e di kuater punto ta bisa storytelling, of sorry, what is the story? Ok, tin un parti enanan ku ta faltando. Hopi bia mi ta bai se ku hende, nan ta bisa mi e produkto ku mi tin, ama bin kuné Miss, Miss Kate, ama bin kuné di Hulanda, ama bin kuné di Italia, no, e telanan di mi boutique, hendenan ka bisa mi beauty, e telanan aki e ta bai bende pa su mes. Si e ta bende pa su mes, e fishi mundial di merkadeo lo no a eksistí. E ta bende pa su mes te ora un otro sí posishoná su mes, anto e ora e kita e bentanan for di bo. Dus bo mester ankra bo mes pa nunka bo no tin un duda ku bo por keda atraé bo klientenan i na e preisnan ku bo ke. Ok? Ta p'esei e kos aki ta importante. Dus laga nos pone djis un minuut mas riba dje. Anto skibi pa bo mes. Awor, algun di bosan tin hopi aña den bo negoshi, ami tambe. Pero tòg, tur aña di nobo mi ta keda repasá e kos aki. Dus hasi anotashon maske ku bo tin eksperiensha den bo business. Paso hopi hende ta bisa mi, nos ke pa nos hendenan sa ku nos produktonan tin kalidat. Ma yegi traha ku un kliente ta tin un hende kinan a bisa distribuidor di produkto ku tabata tin un marka mesun kos pero di un otro un pais ku no ta e marka ofisial ku e distribuidor ta trese. Anto nan mester a indiká ku esun ku e steker ta esun ku kalidat, e otro no. Ke men di bo tin ku tell the story. Dus maske ku tin un hende ku a bai importá e mesun produkto, Ba haña bo ta posishoná bo mes purá komo e distribuidor ofisial ku por garantisá kalidat dje produkto. Dus ora bo sinti bo ta tambaleá den kompetensha, preis, fluho di kliente, ta e posishonamentu bo tin ku bai bèk na dje semper, na un dje kuater puntonan aki. Dus bosan a hasi anotashon kiko e kos aki ta nifiká pa bo, maske ku ta eksistente, ankr'é un ratu den bo skrift. Ready? Mi por sigui? Hey Hajara! Hajara is tuning in from Nigeria. No, or in the UK. Where are you, Hajara? I think you're in Nigeria, no? Um, sí? Ok. Mi ta sigui ora mesora. Ora ku bo tin e anotashonnan aki, ok, Naily, bisa mi ki pregunta bo tin, laga mi bai bèk. Paso nos mester di e informashon aki pa bo por sigui kuné, ok? Na momento ku bo ta bai kuminsá ankra bo posishonamentu, bo positioning, bo ta pasa riba e puntonan aki. Ken bo ta? Kiko bo ta para p'e? Bisa mi por ehèmpel bo produkto òf e servisio ku bo tin. Ken bo ta i kiko bo ta para p'e? Por ta, Akinanan nos tin un hende ku ta bende produktonan di yerba, produktonan di moringa. Por ta e lokual ku e ta para p'e ta salubridat. Mi no sa, ta bisa ehèmpelnan, ok. E lokual ku e ta para p'e ta ku tur hende mester por tin akseso na yerbanan pa bo salú, whatever ke kos ta, bo mester tine bon ankrá, paso bo tin ku hinkele den e mensahe ku ta bai rònt di kada promoshon. Dus si bo ta bezig ku catering, kiko bo catering ta para p'e? Laga nos pretendé ku tin mil catering den Reino Hulandes, Dios santa kuantu mas. Dikon abo, kiko ta e mishon ku bo catering a sali kuné padilanti? Si bo no tin esei ankrá, anto bo ta djis un catering entre e hopinan ku tin ke men mi no ta kòrda riba bo, mi ta gewoon bai Google kua otro catering mi por haña òf si bo kai den e eskoho ta djis pasobra bo tabata mas barata. Anto tin bia nos mester ta franko, anto nos úniko strategia ta sòru pa no ta mas barata. Anto si bo ta un negoshi chikitu, e bataya di preis ta bai kibra bo. Ok? Dus, bo mester posiciona bo mes pa bo por haña bo clientenan na e nivel cu bo ta desea. Ora nos a yega na e parti di e historia, ok? Mi ta bai un ratu pa esnan cu tambe por identifica nan mes cu Naily na e parti dos akinan. Esaki ta un ehersisio. Mi ta bai hasié ku Naily, pero tanten ku mi ta hasié ku bo Naily, tur sobrá ku ta partisipá, please kuminsá skibiele pa bo mes. Ok, Naily, mi ta bai buska bo nòmber, bo ta na un kaminda ku bo por habri bo mic? Ora mi ta habri bo mic. Si no, nos ta bai den chat, laga mi sa. Ok, Naily, na mi buska bo nomber aki nana. Anto bo ta klik riba bo mic pa habie. Ya? Ok, perfecto. Bon, Naily, nos ta bai haciele como un ejemplo. Bon bini cerca nos den e workshop. Contami di bo catering, con e idea a start pa bo habri e negoshi aki? Bon ya, ami ku mi mama fe chikí mi ta tin e plan di tin mi eigen business. So fe chikí m'a kuminsá ku mi mama, yudando mi mama, so mi mama tambe ta bon den kushina. Ke m'a kuminsá einan, di einan e imaginashon di un mucha a kuminsá, ei no, mi ke mi ke tin mi propio catering pa sirbi hende. Anto djei m'a bin kuminsá studia mas Den e parti ei mi a sa bai skol di kushina pa mi por amplia mi konosementu einan. Ok, para einan, para einan. Kuantu di bosnan den e chat bo por laga nos sa? Kuantu di bosnan por sinti un emoshon na momentu ku e ta menshoná ku fo'i chikí e ku su mama den kushina el a haña e soño, anto awor e ta bai realisá esaki? Kuantu di bosan e ta duna bo un emoshon? Nan a kuminsá bisa bo kaba kinan, ok? Dus akinan ta un parti ku ta bai kai den bo posishonamentu i e ta bai kai den dikon Naily, ban bisa ke ta yama Naily's Catering, paso na momento ku mi ta bai skohe ken mi ke bestel, mi pasapalonan of mi bon banket, whatever, mi ta kòrda riba e mucha muhé pará den kushina ku su mama. Dus ora nos ta papia di posishoná bo mes, lo ta great pa bo tin potrètnan dje tempe òf abo pará ku bo diploma di banket, whatever ke kos ta kuadra pa bo catering su historia. Bo ta mira nan, pa kasualidat, nos tin riba nos pantaya un potrèt di dos hende den nan paña di, ban bisa nan skòrchi, ok, di kushina. Djis wak e potrèt, bisa mi kiko ta bini na mente. Si abo tin ku wak e potrèt anto pensa un. Historia tokante dje hendenan aki, kiko ta bini na mente? Kiko ta bini na mente? Si den sentido ku bo ta wak e potret aki, ki bo ta pensa? Ki bo ta pensa ken nan ta, ki nan ta hasiendo? Bon ya, mirando asina mi ta mira ku ok, e dos dos personanan aki, dos muchanan aki ta bezig ku kushinamentu, pero aparte djis, nan no ta djis kushina, nan ta bezig ta enjoy e parti di kushina huntu ku otro. Juist. Dus akinan tambe no solamente e hende pero e potret tur ta bezig ta kontribuí na e parti di posishoná. Awor ei e hendenan a indiká nos ku e parti di bo mama ku abo kresiendo huntu, kompartiendo e hòbi di kushina, el a duna nan un emoshon. Ta meskos ku e dos hendenan riba e potret aki Ku ami por sinta inventá kinan kaba kon mi ta mira nan hari, pará nan dos huntu, yo sa nan ta dos famia di otro òf por ta ta un pareha yòn, ke men tin un historia tras dje kos ku ta hasiele úniko na e hende ku ta bin bestèl serka bo. Ante kos ei nos tin ku ilustr'é den palabra, den imágen i den nos promoshonnan. Asina i nos ta ankra nos mes na emoshon di nos hendenan ku no ta bai laga nos, pasobra kada be ku e ke kòrta orea e ta kòrda riba e mucha muhé chikitu ku su mama. Tin un emoshon. M'a Ok? komprendé. Awor, akinan riba e PowerPoint, mi tin un pro, un pregunta mas pa bo. Dikon Entre tur catering, na bo opinion, mi mester scoge esun di bo? Aha. So ami ta sinti cu ami ta bezig ta bendiendo calidad y no cuantidad. Ok. E calidad ta importante con bo ta cushina, e ta cuminsa na con bo ta cushina y con bo ta sirbi, con bo ta sirbi e persona ora e bin serka abo pa kumpra òf pa pidi bestelling serka abo. Tur Ok. kos ta basa riba amor komo ta handle bo restaurant, bo negoshi, bo catering en tur e negoshi. Ke men e ora bo a kontestá eigenlijk tur kuater dje preguntanan ku tin akinan riba e pantaya. Pasobra bo a kontestá dikon abo, dikon e ta importante, bo, nos un traha riba dikon awor aki e ta importante, pero bo a kuminsá tambe ilustrá dikon no e otronan. Anto e ora ei no solamente ku palabra, so hende mester mira pa nan kere, dus abo tin ku bai pensa awo ku ta ku video, potret, testimonio di kliente, hasi un tasting, abo tin ku bai disidí komo ta bai ankra e kos ei den mente di hendenan pa bo konta e historia ku ta kalidat ku el a bini for di bo pashon na chikitu, ku bo a studia e kos aki, un ta zomaar, ke meni bo ta bezig ta konta e historia tras dje catering. Bo ta vòlg mi? Sí. Anto ei ta nifiká ku bo ta bai posishoná bo mes apart for di otro catering. Ok. Dus ora un hende ta bai buska catering, nan ta bai buska por ta riba e tipo di kuminda, pasapalo òf e e prijs òf whatever, anto abo tin ku gara nan for di interesá di sigui wak niun otro kaminda dor di kontestá ku bo posishonamentu di e tipo di preguntanan aki. Asina ki bo a kuminsá ankra bo catering na tòp di tur e otronan. Ok, ta komprendibel. Komprendé? Danki, danki. Danki pa partisipá. Laga nos dunele un duim, un thumbs up, pasobra tin ora hendenan ta masha timido pa habri nan mic, ke men di e ta e prome ku a komparti di su business, laga nos dunele un tiki apoyo tambe den e chat, bo por bo por mute bo mes, Becky hoor. Danki. Ok, dus esei ta e parti ku bo ta mira tambe kinanan dikon mi ta bisa bosan skibié, pasobra kada un ta yuda bo ku e siguiente stap ku nos ta bai papia awor. Di mes awe nos no tin hopi tempu, ke men bo ta hasiele un tiki kòrtiku, lié, skibi e promé kos ku ta bin na mente, pero si bo no a hasi anotashon na e promé parti. di ken bo ta, kiko bo ta para p'e, kiko ta e mishon ku bo tin etc. Ora bo yega na e parti di komuniká esaki, bo ta bai pega. Dus kada un ta kontribuí na e otro. Asina ki e ora ei bo a kuminsá pone padilanti kiko ta e lokual ta bai bira bo positioning, bo posishonamentu. Kiko ta e lokual ku abo ta bai ankra bo mes na e públiko eifonan ku nan ta bai skohe pa bo? Nos mester yega asina leu ku e preis no ta konta. Pasobra, ban bisa ku bo ta bende brel, un hende por bisa bo kos ta krap, sali bai laga binanan bai kumpra un brel di un otro marka mas popular, paso e posishonamentu dje otro brel ta e realidat ku a gana. Esei ta e diferensha. Ok? Kon nos ta bai posishoná nos mes? Kon nos ta bai posishoná? Ok, kada kontakto bo ta bezig ta posishoná bo mes. Kada kontakto. Ora bo kuminsá merkadiá bo mes, no? Mayoria di nos ta kuminsá komo un business chikitu, despues nos ta bai credits manera Eliani a rekomendá pa bo bini e workshop, a bo tende kon e parti ei ta bai, kisas nan ta haña bishita di mi mes tambe hopi pronto pa e siguiente level ku bo ta bai. Pero den komienso ta abo ku bo soño. Bosan por identifiká esaki? Es mas, pa nos hasi un tiki mas interaktivo, ken mas ta den e parti ku awoki ta bo ku bo mes? Bisa mi ami. Awoki ta bo ku bo mes. Ok. Nos tin un par mas, nos tin un par mas. Aki nana bo tin ku imaginá bo ku ta abo ta hasi e esfuerso di bo advertising. Ora bo kuminsá, bo tin ku komprobá ainda ku e konsepto ku bo a bin kuné aki ta bai dor. Ke men, mayoria di nos, ami sigur ora mi a kuminsá, bo no tin miles pa hinka den media òf den un billboard òf den advertising. Ke men ta abo ku bo soño, hopi bianan ta kibr'é tambe, pero ta abo tin ku karga e komienso aki riba bo mes. Anto e kada kontakto ku bo hasi, bo ta posishoná, ey mi tin e catering aki òf e accountancy aki, seka mi bo ta haña tal, ami ta esun pasobra tal. Anto si bo tin nes skibí ku bo ankr'é, bo ta kana introdusí e business. Pero hopi bia e fayo ta Nos no tin e skibí un kaminda, nos no a ponele den un dokumento, anto rei ba bisa por ehèmpel Sutini ku bo ta hasi A, ba topa Ryan, ba bisa Ryan bo ta hasi ABC. Ba topa Sandra, bo ta bisa Sandra bo ta hasi ABCE. Anto tur hende ta kuminsá man'é, e e pero kiko eigenlik bo ta hasi trobe? Anto ami mes ta un hende ku mester a bai hopi dip den e kos aki. Pa mi mes bai kita kosnan ku no ta den mi servisionan mas. Drecha e e posishonamentu paso ora ku mi ke topa Sidalin, mi ke bis'el di Stephanie, Mi ta gusta ku Stephanie, mi ta bis'é mi tin un mucha muhé kinan, e por yuda bo sigur. Kiko e ta hasi? Bo sa mi sa sigur un kos riba kòmpiuter? Bo mester un kos riba kòmpiuter? Mi por duna, mi por duna e kliente pasobra mi mes no tin e informashon korekto pa mi hasi e mond op mond reklama. I hende ta bin bisa mi, no, nos mester marketing, ami ta mond op mond reklama, pero kiko ta bayendo mond op mond? Kos korekto, bo a ankrele pa bo por splika un hende bon, anto kada be ku bo splika bo tin ku splik'é konsistente, no bisa un hende awe mi ta hasi fotografi, mañan bo topa un hende, ay jo la gara bo fe base, no, video, video, mi ta traha video, tur kos ku video. Paso e ora ei e ta bira swak. Anto ora bo no ankra den e kos aki bo ta haña bo ke koi bringa pa preis, bringa pa bo nòmber, hende ta pasa bo voorbij, pasobra e kos aki ta swak. Ke men semper ku bo sinti bo falta un ko bin bèk akinan. Bolbe kuminsá di nobo, posishoná. Ami ta bezig awor aki. Ta posishoná mi mes na hendenan ku por ta no a yega mira mi riba Facebook òf LinkedIn, keseinan. Dus m'a sòru di pone un slide den komienso ei, Hey, ami ta Shanny, mi ta hasi tal, mi kompania yama tal. Kada oportunidat, konsistente. Anto e historia tras dje business ta bira e ora ei e kos ku ta hasiel e dikon abo, e dikon bo ta apart, dikon e prijs ei. E ta make sense pa tur hende te ainda? Ora bo ta kuminsá ta abo ku bo mes ta parti e informashon, business card, brochure, boka pa boka, kon ku bo por. Despues bo ta kuminsá kue un tiki oudiensia. Anto bo ta bai generá i bo ta responsabel pa generá loke tin skibí akinana, kontaktonan. Na ingles e ta skibí lead. Kontaktonan. Ku kada kontakto bo ta mustrando e hendenan ken e business ta, ken abo ta. I ku kada historia bo ta keda kompartí e posishonamentu aki. Promé ku mi sigui, Facebook usa e link pa bosan bin serka nos den nos Zoom room. Esaki tabata djis un preview, pero nos ta sigui kinanan Interaktivo ke men bin ku pen ku papel via di Zoom. Bo ta haña e link den e komentarionan pa bo por partisipá ku nos. Ok? Chao! Boom! Atrobe shonnan. Stratégikamente posishonamentu. Mi ta bai na e parti ei un djis ku bo sta. Laga nos pone post for 30 days. Despues nos ta delete. Haha! Ok. Bon, nos ta sigui. Kiko ta importante na momento ku bo ta kuminsá pa bo hasi bo kontaktonan? Kon nos ta haña kontaktonan pa nos posishoná nos mes? Anto mesora tambe e hasimentu di kontakto tin di aber ku benta, pasobra e intenshon ku nos ta hasi e kontakto ta posishoná nos mes pa nos por bende e servisio i e produktonan ku nos tin. Sí? Ok. Promé, bo ta bai kuminsá, manera nos a bisa, ta bo so ku bo soño, ke men bo ta kuminsá one to one. Dus, mi ke pa bo skibi un tarea pa bo mes, mi no ta bai fo'i e slide aki te ora bo san tur bisa mi don ku bo a hasi el'e. Duna bo mes e huiswerk aki, mi ta bai bisa bo frankamente tambe, e huiswerk aki mi a wak-e for di un hende ku mi ta volg riba YouTube, esaki ta un hende ku su nòmber mester ta zona konosí si bo ta wak kosnan di business riba YouTube, su nòmber ta Alex Hormozi. El a bisa pa download tur bo kontaktonan, tur e hendenan ei ta kontaktonan ku por yuda bo, sea dor ku nan ta kliente, nan ta den bo amistat òf nan ta den bo nètwèrk. Shonnan, ora bo bai den LinkedIn, na mi kita e screen share pa mi wak bosan serio kinan. Ora bo bai den LinkedIn, bo ta bai na bo kontaktonan, anto den bo kontaktonan bo ta haña e opshon pa bo download e lista di tur bo connection. Mi ke pa awe bo duna bo mes e tarea pa bo bai den bo LinkedIn, na mi wak si e internet huntu ku e Zoom ta lié sufisiente, si no bo ta skibiele. Bo ta bai den bo LinkedIn, bo ta bai na bo profile, bo ta bai na bo connections, Na bo connections bo ta click, ahora mi ta bisa bo. Es mas, esnan cu ke yudansa cu esaki, pasobra nos no tin tempu, ma mira caba cu tempu ta bayendo hopi lie, na bo connections bo ta click, anto bo ta bay download bo connectionsnan. Esnan cu ke pa mi splica bo un tiki mas detaya, WhatsApp mi. Yes, WhatsApp mi. Pero bo ta download esakinan den Excel. No worry awoki con e parti di e unda bo tin cu click, djis skibiele ta. Ta un huiswerk ku bo no tin mag di salta. Huntu ku e tarea aki bo ta bai skibi pa bo mes pa bo usa tambe bo kontaktonan ku bo tin den WhatsApp i kontaktonan ku bo tin den Facebook. Awor e kos aki ta un kos ku por ta bo ta hasi nèt sinku kada dia, paso di mes nos a kana Facebook friend yen hende, nos tin hende den WhatsApp, ami tambe, pero ègt no onderschat e balor ku de bes en kuando bo catch up ku un hende bis'é, ey, masha dia mi no a chat ku bo òf masha dia, ta asina mi a konosé Sutini ku t'ei aki den nan tambe ku nos a hasi un evento huntu masha great mes dos luna pasá, tres luna pasá, ku hey, si bo no tabata sa, mi tin un catering. Por ta bo no a wak e página di mi catering, ata e link aki di mi Instagram page. Hey, si bo no tabata sa, mi ta hasi legal advice. M'a mira ku bo tin un business. Ki bo business ta hasi? Por ta nos por dal un kòfi un bia? Ora bo ta ora bo ta hasi kontakto, si e persona aki ta den bo amistatnan, hopi bia bo no ta bai haña di dje mes e business. Pero sigur hopi hende konosé un hende ku sí por bira kliente. Ey bo ta mind share e kos aki pa mi? Ey bo ta mind laga mi sa si bo konosé un hende dental? Bo hasi sinku pa dia, anto ey bo bo san konosé e wega di telefòn? E wega di telefòn ta ku na skol, na ami anto, nos tabata hasié. Bo ta kuminsá sinta den un rònchi, anto esun ta bisa e otro, anto esun tin ku bisa e otro. Dus asin'ei sin un budget di miles pa hasi via media, un PR òf whatever, abo ta bai kuminsá stimulá e boka pa boka ei. Ey, bo ta mind bisa dos hende ku mi tin un webinar mañan? Anybody ku tin un business por ta tin hende ku ta ni lesa bo message pero kere mi den nan ei ta bai manda followers, cliente etc. Ke men den comienso sin budget asina bo ta start. Despues bo ta bai crea bo audiencia anto bo ta keda usa e ora ei e poder di keda comparti di bo business una bes ku bo sa e positioning. Bo kontaktonan ta bai bini e ora ei, nan ta bai multipliká via di media sosial i internet. Nos no por mas sin dje den 2023. Nos ta haña e presentatie? Sí, bosan ta haña e presentatie. Dus bo ta kumins'é one on one, anto e medianan sosial ku nos por aksesá te ainda grátis ta yuda bo multipliká e positioning, e posishonamentu di kon abo, kiko bo tin, anto dikon esaki ta importante. Dus hopi bia mi ta duna un workshop asina aki, anto ami tambe ta hasi e fout. Un hende ta bisa mi, ya, ami tin shete aña kaba den e business aki of ami tin bintisinku aña kaba. E kos aki ta hopi beginner pa mi. Garantisá ku ora bo a krese den bo business, bo a stòp di hasi e stapnan básikonan aki ku a yuda bo krese eksponensialmente den komienso. Dus no laga e echo ku ya kaba bo ta hasi marketing of branding of advertising of bo tin años den e kos aki bezig, kita bo for di bai bek na e básikonan ku a yuda bo krese. Tin bia nos ta haña orguyo ku ta stroba nos paso nos ta salta e kosnan ku a lansa nos. Anto ami ta bisa boso ma hasi e fout aki pa hopi tempu, awor aki mi ta bek den mi kontaktonan, mi mes, no mi team, no mi assistant, no bot, mi mes ta bezi ta bel tur hende, ey, m'a mira ku ta fe dos aña pasá nos no tabata tin un kontakt, shame on me! Ah no, so awor mi ta doño di business, awor ta mi assistant, so ta email tur hende. Ki bo ta kere bo clientenan ta sinti e cos ei? Ke men, esaki ta yuda bo e ora ei pa bo positioning keda ancra i skerpi cerca tur hende. Anto ora ku bo ta ready pa bo haña mas, nos ta bai usa e positioning, atrobe nos tin opcion sin budget, ku budget. Sin budget ta nifiká ku bo tin ku introdusí bo mes. Akinan maya mele cold calling den e mundu di benta, nos ta usa hopi e términonan aki. Cold calling ta nifiká, ey, m'a kore pasa dilanti di un kaminda, mi ta mira ku nan ta un tipo di negoshi ku mi accountancy lo por yuda, mi ta bai bèl tra un sita djis introdusí mi mes. Mi ta bai manda un email. M'a mira kinanan ku nos ta tin hendenan den entertainment, por ta bo mester di partnership, sponsorship, ke kosnan all the time, òf artistanan ku bo ke representá, whatever. Bo ta introdusí bo mes one on one. Dor di bèl òf email nan. Si bo ke skapa un tiki tempu bo por, pero e ora bo mester tin un budget, ante e ora ei bo ta hasi e parti di saka advertising anto usa media pa bo hasi PR. Akinan strategia ta bira importante. Mi ke pa nos tuma un minuut prome ku nos sigui, nos ta wrap up on time, pero mi ke pa nos djis tuma pa bo mes riba e parti di posishonamentu, e toke personal akinan ku mi ta papia di dje, unda bo ta? Anto si bo sa no ta mind, share ku mi tambe den chat. Unda bo ta? Bo ta den e posishon ku bo no a kuminsá ainda, ke men bo tin ku kuminsá one on one den bo kontaktonan ku ta warm, konosé bo kaba. Òf bo a kuminsá, bo tin un oudiensia, pero bo tin ku bai e ora ei via di bo social media online, hasi bo posishonamentu. Òf bo ta kinanan one to one, bo ta kuminsá, bo no tin ni kontak, ma bo ta bai introdusí bo mes. Òf bo ta kinan ku inmiddels Ba kaba ku e warmnan den sentido ku bo ta bon aktif ku nan, anto awor bo ta bai amplia dor di hasi advertising. PR ta ora bo ta usa media, nos tin un hende mes aki deno ku ta fasilitá komunikatsi PR, ma mira tòg bo ta usa diferente medianan pagá pa promové pa bo e ora ei. Ok, nos tin un hende ku tin ku bai riba one to one. Kòrda tambe ku si bo tin años di eksperiensha por ta awoki ta tempu pa bo bai back to the basics. Na mi bisa bo san e fout ku ami a hasi ta p'esei mi ta puntra bo pa bo skibi pa bo mes anto kompartí ku mi den chat. M'a yega di mes mi ta den e mundu tambe ke men ami ke mende mi ta one to many. Pasobra e kombinashon ku ta esun ku ta trese mas kliente, mas lié, ta na momentu ku bo por hasi one to many, kombinando bo kontaktonan warm, anto one to many di bo kontaktonan koud, ku no konosé bo ainda. Anto naturalmente ora pa esnan ku tin un budget bo ta skapa hopi trabou dor di hasi e advertising. Bo ta hasi Facebook ads, bo ta hasi PR, diferente tipo di media ku bo por skohe etc. No hasi e fout ku ora bo sinti e dushi di one to many, bo kontaktonan, Bo ta stòp e posishonamentu di one to one. Dus ami a sinti ku mi a gradua, anto mi a bandoná one to one. Anto mi a sintiele den e resultadonan di e business. Pasobra bo tin tambe ku bo tin e power di posishonamentu pa bo haña kliente, pero bo tin e power di posishonamentu pa bo mantené kliente. Anto bo tin e power di posishonamentu pa bo multipliká kliente. Dus e echo ku bo a pasa e fase di buska bo promé pida pida, klientenan no ta kita bo for di bai bèk na e one to one. Mi ta spera ku esei a yuda bosnan. Pasobra esei ta un fout ku a kosta mi hopi i mi ta reparando aktualmente. Ok. Last, almost last, but not least, lokual nos a papia kinanan, kon bo por speed up, kon bo por hasi e proseso mas lié. Bo por logra esaki dor di usa medianan sosial. Bo por haña via di medianan sosial un oudiensia ku ta kompartí e lokual bo a trese dilanti den bo positioning. Esei ta pone ku nan por share, esei ta pone ku bo ta krea prueba di bo ekspertisio pasobra nan ta mira mas hende ta bisa ku den komentario bo tambe a yuda nan, hende por tag bo den sierto kosnan ku bo a wòrdu rekonosé p'e den e business. Bo por ta stratégiko anto pone kosnan ku eigenlijk ta memorabel di bo tim òf di bo empleadonan. Por ta un di bo empleadonan a sertifiká nan mes den sierto partinan di QuickBooks òf bo tin ekiponan nobo ku a bini den e restorant, por ta tin menúnan nobo, bo por tin un shèf nobo, bo por tin kolekshonnan nobo. Anto hende ta kuminsá e ora ei sigui bo i kompartí pa bo. Ke men media sosial ta un elemento ku ta multipliká si bo sa kiko bo ta bezig kuné. Ya, esei ta e motibunan ku mi a splika akinan, pero mi ta menshonando nan mas lié. Kon e ta funshoná? Asina ki positioning ta funshoná. Mi ke pa bo pensele screenshot esakinan pasobra kada stap bo tin ku bai nan den bo mente, anto asina ki ami ta atende ku media sosial. Pa kada un dje stapnan aki mi ta skibi kiko e persona ki mester sa over di mi business. Dus bosan ta kòrda ora Naily a bini, m'a kuminsá puntr'é mesora mi di kuné stop stop stop. Paso ya caba, el a contesta Kinana e stap. Con mi el a contest'é paso e ta bay bek n'e parti di dicon abo. Ki ta e story. Dus, na cada un stap mi ta skibi kico lo mi bisa un hende pa e punto aki. Ok. Mi ta bai hasié ku un di bosnan un djis aki, djis screenshot e página aki, pasobra ora bo ta bai traha riba bo mes pa e kosnan ku ta bini riba bo media sosial, bo ta bai traha e kontenido a base di esakinan. No djis good morning, motivation, behind the scenes, no, e kos mester tin un liña, un struktura i un motibu su tras. Despues e hende ku ta wak bo página ta pasa den e stapnan aki mentalmente ke meneori pa ora bo kaba e otronan, bo ta bin bèk, bo ta bin skibi materialnan ku lo kontestá kada un di e stapnan aki den bo positioning. Dus si bo keda ripití e kosnan aki den bo kontenido di media sosial tur luna, bo tin e ora riba un fase outomátiko, un mashin ku ta kana hasi bo positioning pa bo. Asina ki bo tin ku pensa riba uso di bo medianan sosial. pa ku positioning. Dus, si bo ta subi riba bo paginanan, pone un discount, pone un flyer, ba bek bati bai laga e hendenan, no keda sorprendí ku bo no ta mira resultado òf ku nan ta djis bini pasobra bo tabata barata, anto bo ta haña bo ta keda bai discount, discount, te ora bo yega zero. Dus hopi bia mi ta wak un hende su pagina anto mi ta mira gewoon flyer despues el a bandona kosta mi no a mira niun informashon ku ta bisa mi algu tokante di su business. Ok, ke men nos a screenshot esakinan. Prome ku nos bai na un hende ku mi ta hasi ehèmpel aki kuné, si bo por bisa mi e ora ei. den WhatsApp e palabra webinar pasobra bo por partisipá na e parti di preis, es desir usa preisnan ku ta duna bo un tiki mas resultado di entrada den bo business en bes di kobra paketenan pa ora. Anto tambe bo por haña yudansa serka mi. Number unu, un di bosnan lo por bini komo mi invitado na e International Business Meeting online pa bo por netwerk i promove bo business. Pero tambe por ta bo mester di un tiki yudansa espesífiko na bo mes. Tin dos manera ku mi por yuda bo, sea ku mi mes, ami ku mi tim ta hasié pa bo, ora bo di nada di wòri kuné, òf si bo no ta einan ainda, nos ta hasiel huntu pa bo por yega einan. Ke men semper mi ta sòru pa tur hende por tin un manera ku nan por krese for di kaminda ku nan ta. Dus, WhatsApp mi, skibi mi number òf e barcode. Bo sa ntine? Bisa mi si pa mi sa ku mi por bai e otro slide. Ok, perfectamente. Danki, danki, danki. Bon, nos ta bai e orei ku un delaster parti interaktivo promé ku nos rond af. Mi ke hasi e parti di positioning aki ku un di bosnan. Pasobra e ta ilustrá pa e otronan kiko nan ta bai hasi e ora i ku e informashon aki. No solamente esei, lokual ku tin den e material aki ta e mesun kos ku bo por usa pa bo brochure, bo website, na un entrevista, bo media sosial i tur otro área ku lo bo bai saka informashon di bo business. Dus kua di bosnan lo mi por pasa den e puntonan aki lié dunando ehèmpelnan pa bo business. Bisa ami si lo bo ke pa nos hasié anto bo ta habri bo mic òf mi mi ta habri bo mic. Naily, nos a tende un tiki di bo catering, ken mas, ken mas? Ok, mi ta mirando Stephanie. Stephanie, mi por habri bo mic? Bo ta na un caminda cu bo por habri bo mic? Ok. Alright, Stephanie. Ora bo por kita for di mute. Hello? Yes, ok. Yes. Bon, Stephanie, ke men nos ta bai hasi manera nos ta bezig ku bo positioning. Nos ta pasa den dje un tiki lié, ya nos por tin maske ta un par di minuut pa pregunta, so eigenlijk nos a pasa nos nos ora kaba. Pero Stephanie, ora ku un hende ban bisa topa bo promé bia, nan ke sa ken bo ta, ki bo ta hasi, kiko lo bo bisa nan? Mi ta mi ta un mi ta un mi ta un boekhouder i mi ta duna mi ta duna financial coaching tambe pa yuda empresarionan pa grow nan business i pa nan tin un profitable business. Boom, ok. Ke men den e parti di bo media sosial òf un brochure òf unda ku bo saka un kos di e business, ya kaba einan bo ta kuminsá, seka mi bo santa mir'el riba mi tur mi medianan, Hey! Promé bia ku bo a bin aki nanan, mi nòmber ta Stephanie, mi tin tal i tal, mi ta hasi financial coaching, mi ta yuda bo pa bo tin profit. Anto probablemente lo bo ke bisa un hende si bo ta sinti bo identifiká ku esaki òf si bo ke sa mas, i nan tin ku hasi message, bèl. Nan por manda mi un message. Manda un Send a message. DM. Sí, ke manera lo bo a ponele den dje, si bo ke sa mas, ata mi message of ata mi email. Ke men ya einanan e kos ei puramente a para bira un post, un artikel. Nos ta bezig kaba einan djis dor di kontestá e pregunta, ba traha kontenido ku ta posishoná bo mes e ora ei. So abo ta e consultant, dus e business ta abo den e kaso kinan. True. Ok. Mi ta skuchando bo, mentalmente nos ta picture, nos ta keda imaginá e kliente bo dilanti mensen. Mi ta skuchando bo, m'a kuminsá tende kuenti coaching, profit. Mi ta bai kuminsá google wak òf mi ta bai kuminsá scroll wak riba bo page, ta ke kuenti profit aki, so profit E koi coaching aki mi ta haña masha interesante. Ora ku mi bai scroll pa mi sigui wak, kiko lo bo tin gana pa mi mira pa mi sinti ku ta bo mes ta the one? Te kere mi ervaring, reviews di klanten, kisas algun advies, tipsnan pa belasting, pa profit. Korekto. Ke men akinan, pa esnan ku ta skucha, aki bo ta skibi den bo anotashonnan pa bo business. Pero pa Stephanie, esei ta nifiká ku pa kontestá e punto aki, mi mester sòru ku mi tin algun testimonio, algun historia di klientenan, algun kaso, algun ehèmpel di mi trabou. Si bo no tin, anto e ora bo tin ku kuminsá pone gewoon Kosnan ku bo a hasi grátis òf ami ta un hende ku ta bai live tur ora. No ta pa hasi leuk so, pero semper mi tin un tópiko ku ta ilustrá e ekspertisio ku mi tin. Ke men, mi ta pensando riba e di dos punto ki, paso ora un hende scroll mi ke p'e mira es e pida di KVK ku mi a duna preview einan pa ilustrá ku hey, e jefrou aki ta papia dje ku e businessnan aki. E ta dunando pa sobranan den nos Zoom room un idea con cada punto cu bo pensa kico lo bo contesta ta bira e contenido strategico pa bo positioning. Ok, nos ta bay haci un mas, Stephanie. Mi ta keto bay bezig ta wak, awor mi ta cuminsa haci un par di pregunta manera, ya, ta con e koki ta funciona of Ta kiko presis ta nifiká profit? Ta kiko presis? Kiko lo bo kontestá mi? Mi por duna un ehèmpel di esnan ku ta traha bolo, traha snacks. Bijvoorbeeld, hopi hende ta traha produktonan i nan no tin un zicht di kuantu e produktonan ta kosta i si e prijs ku nan duna nan klientenan ta un prijs ku nan tin winst, nan tin profit uiteindelijk. Anto den manera ei mi por yuda nan pa haya inzicht den esei i pa wak si nan verkoopprijs ta daadwerkelijk algo ku ta ègt duna value na nan trabou, si ta bale la pena òf no, pasobra tin hende no sa. Tin mas hende ku ta hasi bookkeeping den e chat aki. Bo sa kon nos ta yama e kos aki, Stephanie? Nos ta yam'el un advertising paso el a zona asina bon, asina específico cu ami por imagina mi e hende lesando e cos ei cu ta den e industria ta bisa he e, e coki ta berdad so ora mi caba di paga kende cumpra kico cumpra kico hopi bia mi no ta sobra casi nada boom mi ke sa mas. Dus e locual cu bo bisa kinan si bo tine den un texto despues e cos ei por bira Loke ami lo a kue hasi kuné ta un book a call invitation. Anto mi a manda e kos ei rònt den un advertising ku un link pa mi kalender dirèkt paso kere mi nan ta bai klek e. Ok? Men kada pregunta ku nos a kontestá nos a bini ku tres ehèmpel di kontenidonan ku bo ta saka for di e idea aki pa bai riba media sosial. Ok, bon, nos ta tene na tres, pero si bo skucha e ripitishon òf si bo a skibi el somewhere, e kos ei sak'el mesora komo un atvertensia, pasobra e ta mesora e ta e ta kapta un hende su preokupashon ku hey, e sa ku mi ta pasando den e kos aki. Yes? Yes. Alright. Na mi bai na e siguiente. Danki pa kompartí ku nos. Yes, danki. Danki bo tambe. Na mi bai na e siguiente, òf na mi puntra bosnan ku ta partisipando. Pasobra ora ku mi ta bai pasa pa e parti di pregunta, Stephanie, bo por mute bèk e ora ei? Mi diskulpa tambe, shonnan, ora sinkor bati na kantor aki, e hendenan ta bira den un party mode. Dus mi ta spera ku nan a mira ku mi ta bezig ainda. Ok. Den e chat, locual cu mi ta ilustra aki nanan, si, bo por haña e webinar despues. Locual cu mi ta ilustra aki nanan, e ta dunando bosnan idea con abo ta contesta cada un dje puntonan aki pa haciele contenido di bo medianan social y bo brochurenan. Ok, perfect. Ok, perfect. Bon, e ora ei laga mi no um, ilustrá ku un hende mas, pasobra mi ta mirando ku mayoria di bosnan ta komprondé kon e ta bai. Laga mi pasa e ora ei pa pregunta. Ok. Mi ta duna bosnan un minuut pa skibi bosnan preguntanan den chat. Tanten mi ta bai wak kon mi ta hasi kalma e fiesta ku tin ban mi ofisina aki. Ok, m'a logra di haña nos background un tiki mas bou di control. Kiko ta referí na posicionamentu? Esei tabata un pregunta ku nos a kontestá kaba. Ki otro pregunta? Mi no ta mira otro pregunta. Òf bosan por skibí nan, si e ta mas fásil pa bo, bo por skibí el den e chat. Ki otro pregunta bosan tin? Òf por ta laga nos pone sinku minüt mas si bo ke bisa, hey, pa mi tipo di business kon e posishonamentu por bai? Òf pa ami kon lo mi hasi el? Tambe bo por puntra. Bo por usa e mesun método pa un non-profit? Klaro, klaro ku sí. Klaro. Es mas, na un non-profit ta hopi importante pa Annette pa bo por kontestá e tipo di preguntanan aki. Pasobra esaki tin ku inspirá. Den e kaso aki donashonnan òf otro tipo di finansasnan ku e non-profit mester haña. Kua media sosial bo ta rekomendá pa un mihó impakto? Si bo por skibi pa mi ki tipo di business bo tin, lo yuda mi pa mi por bisa bo awor aki LinkedIn i Instagram ta hopi importante pero si bo ta den e area di consulting, coaching of bo ta bende bo experticio, Facebook tambe ta relevante. Hopi hende ta haña bon resultado ku TikTok pa beauty, ke men den bo kaso lo mi a rekomendá bo pa beauty, Instagram ku TikTok. Ora ku bo ta usa e paid ads, kon bo sa ku bo ta bezig ta haña e personanan korekto pa bo business? Por ehèmpel, mi ta mira e viewsnan, uy, ta ken a puntra e kos aki, yu? AM, mi ta mira e viewsnan, pero e benta no ta bai manera bo ke. Oké. Facebook ads bo ta papiando di dje akinanan of LinkedIn, YouTube, TikTok, laga mi sa. Ora bo ta hasi advertising na un media tradishonal, no riba internet, laga bisa un korant, un televishon, algu, bo por pone semper un kode of un deskuento spesífiko na e promoshon ei pa bo sa ke ta funshoná. Asina nos a hasi den tempunan ku tur e media sosialnan aki no tabata te. Bo tabata pone un sierto deskuento ku nan por reklamá òf un palabra òf algu ku ta bisa, ah, e promoshon aki ta di tal kaminda, e ta manda hende pa mi òf benta pa mi. Riba Facebook, pa kuminsá, bo mester traha ku un hende ku sa kon pa kumpra Posicionamento trobe den e plataforma. Dus Facebook. No ta e parti di djis click promoshon blou, e boton boost promote now, gewoon bo ta bezig ta tira sèn afó. Bo ta gamble, ta manera ba ba hunga roulette òf e mashin di kon yama e tresnan ei? Ku tin ku kai tur tres tin ku kai riba e mesun figür, kon yama e ta roulette? No, mi sa sa mi ta den casino, mi ta bai casino. Pero ta manera ta un wega di casino bo ta hunga. Pasobra tin henter un sertifikashon ku bo mester pasa den pa bo por sa kon bo ta hasi targeting. Dus den nos kaso, den mi team, nos tin un Facebook Advertising Certified Specialist, mi mes tambe ta certified, pa hasi tur e parti tékniko di targeting, anto no keda primi e boton blou. Pa bo keda primi e boton blou, mihó bo no hasié, pasobra bo ta gamble. Unu sí, unu no. P'esei e kos ei ta pasando. Si bo ke hasi advertising anto bo no tin un hende pa yuda bo ku ta certified den targeting, anto e mas mihó bo paga hende ku tin following òf paga hende ku sa e targeting. Paso e kuenta keda primi promote promote ei, e ta un gamble. Anto e ta dispidimentu di sèn. Esei ta e kos ku mi por bisa bo ku por yuda bo. Den e kaso ku bo no tin e hende ei, sea bo ta paga un hende ku ta, no djis un hende ku tin follower tampoko, un hende ku ta relevante pa bo business, pa promove bo, òf bo ta paga un hende ku tin e certification. Pa un distribuidor su klientenan lo ta supermarket. Juist. Mi ta kere esaki ta one on one cold contact. Yes! Yes y yes! Den caso cu e business ta di bo, bo por dicidi tambe cu bo ta haci paid advertising. Bo por disidí tambe ku bo ta hasi sierto workshopnan chikitu pa laga purba e produktonan, pa laga mustra kon e produktonan ta bin duna nan mas ganashi. Bo por drenta sierto partnership, pero si bo ta responsabel pa e parti di benta pa un distribuidor, anto e ora ei bo método ku lo trese e resultado di mas grandi ta one on one. Anto si bo dominá e kos aki, dediká na e one on one aki, bo ta kuminsá haña tambe ku nan ta referí bo na mas hende. Pasobra bo tin ku follow up. Anto di esun bo ta puntra mesora pa referí bo, anto di e otro, anto asina ei. Bo ta keda krese. Si bo ta un, laga mi sa si bo ta, si ta bo mes empresa òf ku bo ta representá un empresa. Pasobra lokual ku lo mi rekomendá den bo kaso, bo mina di oro ta un Customer Relationship Management Software. Oke, e ta di bo mes. Ke men bo por usa e ora ei Kalke Customer Relationship Management Software, den mi kaso ami ta gusta un ku yama High Level, pero si no bo tin HubSpot òf nos por papia di dje apart via WhatsApp, kòrda WhatsApp mi, nan mi pone mi number pa bosnan. Ok. Pa mantené, p'e kòrda bo ken bo no a papia kuné mas ku un luna, ken ta hot, ken ta warm, ken bo tin ku bai seka dje, duna bo mes tarea i reminders, anto e ora e sous den e kos ei ta bini. Tin, mi mes ta hasi sales pa vários kliente, mayoria di nan ta sosodé virtual, anto e one on one hopi hende ta onderschat e. E ta un parti grandi di bo posicionamentu n'e momento i den bo mes representacion tambe, ke men esei lo mi recomenda bo. Kon bo por bira un certified advertiser pa Facebook? Facebook mes ta ofrece un training, si bo busca esaki den Facebook Blueprint, Bo ta haña diferente certification, anto tambe bo por cumpra cursonan cerca hendenan cu ta duna training. Tin masha hopi curso, tin diferente prijsnan tambe. Si bo ke sa cua ami ta recomenda, ami ta recomenda un cu yama L'Oreal Lane. Mi por duna bo su informacion, pero esey ta prijsnan. Kuminsando na 3000 dòler pa e kurso. Den e kaso ku bo ke un kos un tiki mas serka di un budget di un hende ku ta bai kuminsá promé bia, bo por wak via di Facebook mes, pero nan no ta mesun bon ku un hende ku laga bisa tambe ta spliká bo dje punto di bista di business, pero e ta yuda bo si pa bo tin algu di konosementu ku bo por yuda bo mes kuné. Graag lo mi ke e yudansa ku Facebook. Message mi, m'a pone riba mi screen e WhatsApp, lo mi por yuda bo ku esaki i si bo no ta por ta na e kaminda ku mi por hasié pa bo, mi por rekomendá bo kamindanan ku bo por siña ku esaki. Bo, no, mi ke sa esaki ta un pregunta bieu. Ok, mi kier sa mi a pasa riba nan. Yes, Tatiana, bo por app mi, no problem. Ok. Alright, segun mi nos a yega e ora na final, mi ta bai rond af, bo mesa Semper mi ta mi ta enjoy, anto semper mi ta pasa mi mi ora, pero mi ta spera ku bosnan tabata tin bon informashon, ku bosnan lo tuma akshon riba e puntonan ku nos a pasa, i si tin kosnan ku mi por yuda bo kuné òf por ta no tin di aber ku servisionan di mi tampoko, pero gewoon brainstorm un tiki kon bo por apliká esakinan. Tambe bo por WhatsApp mi libremente. Kòrda tene kuenta ku e schedule ku Kámara di Komersio a duna i e kursonan disponibel. Si bo bai riba Facebook di Chamber of Commerce Curaçao bo ta mira tambe e ora ei lokual ta disponibel. Bon, danki pa bosan partisipashon, anto nos ta topa den e siguiente. Chao!